Au début, je pensais que c'était les roulements ou les amortisseurs. Mais en démontant la façade, j'ai découvert quelque chose de beaucoup plus rare. Un des supports de vis est cassé dans la cuve. Normalement, dans ce cas, certains diraient qu'il faut remplacer la cuve complète. Mais je vais vous montrer une solution pour éviter de jeter la machine. Avant de remplacer toute la cuve, je renforce la fixation avec du silicone haute résistance. Voilà la réparation du contrepoids cassé. Le lave-linge fonctionne de nouveau correctement. Avant de remplacer un appareil, il existe parfois des réparations possibles. Si votre lave-linge fait un bruit similaire, dites-le moi en commentaire. Pourquoi, d'après vous, ce contrepoids s'est cassé par la moitié ?